Коронавирус инфекцийӗ ҫинчен халӗ сахалрах калаҫаҫҫӗ пулсан та ҫак амак хӑй ҫинчен ҫав-ҫавах аса илтерет. Уйрӑмах ковид-19 диагнозпа йывӑр чирлесе ирттернисем сывлӑх хавшанине туяҫҫӗ. Вӗсем валли Чӑваш Енри больницӑсенче реабилитаци курсӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫакнашкал сиплев мелӗпе республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗнче ака уйӑхӗнчех тивӗҫтереҫҫӗ. Шурӑ халатлӑ асамҫӑсем ӗҫре хамӑрӑн ҫӗршывра туса кӑларнӑ оборудованипе усӑ кураҫҫӗ. Надежда Прокопьева кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗпе нарӑс уйӑхӗнче чирлесе ирттернӗ. Хӑрушӑ амак ӳпкене ярса илсе 50 процента яхӑн хавшатнӑ. Шел пулин те, стационарта сипленнӗ хыҫҫӑн та чир паллисем ҫухалман. Ҫавӑнпах Надежда реабилитаци тухма шухӑшланӑ. Магнитпа лечить турӗҫ, ман ҫурӑмсем ырататчӗҫ, чӗркуҫҫисем. Унтан психологпа калаҫнӑ, ҫывӑрма япӑхрахчӗ. Хамӑр ҫӗршыври оборудованиех мана вӑл этот вот питӗ лайӑх пулӑшрӗ тесе шутлатӑп этот вот. Ытти ют ҫӗршывсенчи оборудованисемсӗрех. Галина Скрипкинӑна та кӑшӑллӑ вирус пӑрӑнса иртмен. Чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн вӑл чылай вӑхӑт пилӗк ҫурӑм ыратнипе нушаланнӑ. Паян магнитурӑм тӑватӑп халь, тӑваттӑмӗш кун. Хама питӗ лайӑх чувство тӑватӑп. Лечить тӑвакан аппаратсене эпӗ сывлӑхшӑн лайӑх тесе шутлатӑп. Кӑшӑллӑ вирус чирне йывӑррӑн тӳссе ирттернисене республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗнче тӗрлӗ енлӗн пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫак шутра лазер, УВЧ-терапи, магнит хатӗрӗсемпе ирттерекен сиплев, массаж тата ытти те. Оборудованисен 94 процентне хамӑрӑн ҫӗршывра туса кӑларнӑ аппаратсем йышӑнаҫҫӗ. Стационарӗнче чирлисене кислородпа тивӗҫтерекен газификаторта та ҫӗршывра кӑларнӑ. Вӗсене Хусантан, Мускавран, Санкт-Петербургран, Разинран кӳрсе килеҫҫӗ. Коронавирус ҫаклатнисене те, ҫак чир хыҫҫӑн реабилитаци тухакансене те Раҫҫейре туса кӑларакан оборудованипе сиплеме меллӗ, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Сӑмахран, техника кӑлтӑкӗсем сиксе тухсан та вӗсене самантрах юсама пулать. Ҫитес вӑхӑтра госпиталь реабилитаци ирттермелли тепӗр оборудованипе те пуянланмалла. Палӑртмалла, ковид хыҫҫӑн ирттерекен сиплевӗн тӗп тӗллевӗ пациентсене малтанхи пурнӑҫ йӗркине тавӑрасси. Паха оборудованисемпе ӑста тухтӑрсен тӑрӑшӑвне кура ҫак пулӑшӑва госпитальте хальлӗхе 40 ытла ҫын тивӗҫме ӗлкӗрнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков.